IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impakamot ti 101st Maneuver Company ti Regional Mobile Force sa balagyan na siyang ti oath-taking ceremony para kadagiti miyembro ti Company Advisory Group for Police Transformation and Development wenno CAG PTD. Basar ti report ket ti panakikamay sa dagiti miyembro ket agserbi a pigsa ken suporta rap no mabiyag ken maubra ti agdamang ken umay a plano ken programa ti 101st Maneuver Company. Ibatadda ababayen iti panagmaymay sa dagiti individual ken organisasyon ket adda-anda pay iti maymay sa agem para kadagiti iti plano da apagsayatan iti komunidad kunada ababaen ken iti nga addangda ket isu ti mangipasimudaag dadado a programa ken aktibidad ti grupo ditoy ang nagsapata dagiti miyembro manipod ken iti nagduduma a sektor akas iti religious women ken riders ken dumapay malaksid iti dayta ket naki memorandum of agreement wano understanding dagiti miyembro ti Help the Kids Foundation nga isu iti maysa kadagiti charity groups da may banamnama nga iti sumarsarong aldaw ket adu pa iti maikad tulong ka nagsabali ti biyag na gapo kadakwada. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.